Komið sæl, ég vil þakka fyrir að fá tækifæri til að flytja fyrirlestur hérna um klukkuþreytu. Titill sem vekur kannski spurningar í hugum margra og er svona kannski hugtak sem að ég mun á endanum kynna. En fyrst er kannski leiðir maður hugana því að þetta hljóma svolítið eins og málmþreyta, þreyta í klukku. Og það má svo sem kannski þegar maður fer að hugsa til klukkna sem hafa áhrif á okkur, þá dettur okkur fljótt í hug Íslandsklukkan ekki satt og í upphafi þess skáldverks segir að það hafi verið svo eina sameign, það var klukka. En á þessum tíma þegar sagan hófst var komin brestur í klukkuna og elstu menn þóttust muna hljóm hennar skærari. Ég velti því stundu fyrir mér þegar ég hugsa klukkur Íslendinga hvort að einhver misbrestur sé þar á. Við höfum nefnilega fleiri en eina klukku sem hefur áhrif á okkur. Þær eru ytri klukkurnar, sólarklukkan og síðan staðarklukkan og svo það innri klukk okkar, lífklukkan. Nú sólartíminn tekur mið af afstöðu sólar til jörðu. Eða öfugt, það að segja snúningur jarðarskiptingar máli, annars vegar möndulinn og síðan í kringum sólina. En staðarklukkan er skipulagsatriði. Það var fyrir, hefur verið sem sagt, jörðinni hefur verið skipt í 24 tímabelti og þau eru skilgreind þannig að þau taka yfir 15 gráður. En síðan það ákvörðun yfirvald á hverjum stað. Hvaða tími ákvarðaður innan þessa svæðis sem að landið tekur. Og hér voru sett lög síðast 1968 sem kallast lög tímareikning og þar var ákveðið að hætta að breyta klukkunni eins og gert, hafði verið gert árabil, tvisasunum ári og festana. Það var til hagræðis, þótti vera valda ónæði og truflunum yfir þann tíma sem að breytingar urðu og það alveg rétt. Slíkt veldur truflunum hvað sem slíkar tímabreytingar verða og það gerist allstaðar bæði í Bandaríkjunum og Evrópu enn þann dag í dag. Og það var svo sem góður að gjalda vert að stoppa það en tíminn var festur sem sumartími. Sem sagt ekki sem sólartíma okkar, ekki náttúrlegur sólartími. Þannig að við tökum mið af tíma sem er fyrir austan okkur eins og í Noregi og Bretlandi. Það má svo sem, og ég held að mjög margir telja þetta skipti engum máli. Þetta jú bara spurningum að stilla klukkuna til eða frá. En það ýmislegt sem bendir til þess að hafi áhrif á lífverur, á manninn sem er að taka mið af staðarklukku leið og sólarklukkan hefur áhrif á hann. Því að lífklukkan til staðar í langflestum lífverum og þeim lífverum sem hafa verið skoðar þar hafa fundist frumur sem að hafa ákveðna eigin sveiflu, eru gangráðar má segja. Og í flestum dýrum er þessi fruma, eða spendýrum, eru líklukka frumu klasi í undirstúku heilans, cirka 10.000 frumur, sem að vinna þar samhæft og slá taktin og stilla saman líkamsferla okkar. En innbyggða eiginsveiflan er ekki nákvæmlega 24 klukkstundir. Hún er sem sé einhvers konar sveiflugjafi og við sjáum alls konar sveiflur sem að sveiflast eftir sólarhringnum. Við erum með líkamshita sem dæmi, hann sveiflast hérna, hann er hæstur síðla dags og fellur svo er lægstur um miðja nótt og þar getur munað alveg gráðu og meira en það, einni gráðu. Annars hitast í okkar fer alveg nýr 36 gráður um miðja nætur. Hormón sveiflast, dæmum það hormónið melatónín sem að stígur rís hérna þegar að dimmir og nær hæstu gildum miðja nótt, nokkurn veginn á sama tíma og þegar lægstur er líkamshitinn. Nú og svo er svefntilhneiging okkar háð þessu líka, við sofum hvað best þegar líkamshitinn er að falla og þegar melatóninið eykst. Nú það eru fleiri þættir sem verða fyrir sveiflum, við þekkjum ástöpunna sveiflur líka. Ég gat ekki staðist mátu að setja þessa mynd hérna inn.
Það fengitími, fartími, feldur og fiður, vaxtar og blómgunartími plantna. Þannig að, að þetta alþekkt og að baki þessu liggur lífklukkan. Nú, menn komist að því fljótlega að, eða fljótlega, þetta var náttúrulega ekki spurningarögli gegnum, gegnum tíðina. En það 1729 sem að franskur stjarnfræðingur, jarðeðlisfræðingur og fyrsti krónobiólógin setti fram, gerði tilraun á mímósu og kannaði það hvort að blaðhreyfingan kæmi fram án virkni sólarinnar. Og það reyndist vera. Það skipti ekki máli hvort sólin skein eða ekki, lokuð inn í boxi, sýndi plantan sömu blaðhreyfingarnar. Þannig að sólina þurfti ekki til til að reka þetta, knýja þetta áfram. Nú, Karl von Linné hannaði þessa blómaklukku sem sýnir hvenar plönturnar opna krónublöð sín og lokaði þeim síðan og það var sem sagt það nokkurn veginn var stillt eftir, eftir tíma. Þannig að menn voru farnir að hugsa mikið þetta hérna og síðan fara rannsóknir sérstaklega á 20. öldinni taka þær stökk, hástökk og farið að skoða mjög marga lífverur, bæði plöntur, skordýr og spendýr og fugla. Hér sjáum við að birtan hefur áhrif. Við sjáum hér virkni bókfingu, ekki satt, sem að hérna, hér sjáum við efnaskiptahraðan sem að breytist reglulega eftir sólarhringnum. Ljós hér, þar sem að, þá eykst efnaskiptahraðin, hún virk þar, en fellur síðan á, á næturna og hér sjáum við aktivitetsgráðum líka. Ef ekki er regla á birtunni, ef að birtu breytingar verða eins og í þessu tilviki þar sem að ljósið látið lýsa stöðugt á fuglin, að þá eru þessar breytingar áfram til staðar. En tíminn á milli toppanna breytist. Í þessu tilviki styttist hann eilítið, verður ekki 24 klukkustundir. Hjá manninum lengist hann ef að hann er hafður í einangrun við sömu aðstæður, konstant aðstæður og hér sjáum við skráningu og svefni sem er beinalínan og vaka brotalínan og þetta er líkamshitin hérna þessi þríhyrningur og þið sjáum það fyrstu 10 dagana, hér eru dagarnir skráðir, 45 dagar er þessi einstaklingur í mælingu og hann sefur nokkuð bærilega þessa 10 daga, takið eftir að 2 daga hérna verður seinkun á svefninum og þið getið ykkur nokkuð til það held ég hvaða dagar þetta eru. Helgin ekki sagt, við höfum þessa tilhneigingu til að seinka okkur. Þegar einstaklingurinn fer síðan í algjöra einangrun, þá gerist það að svefninum seinkar dag frá degi. Og eftir 24 daga er hann kominn aftur á nokkuð sviparóli eins og var áður en einangrunin hófst. Með öðrum orðum, þetta til sjáðu líka að það gerist það sama með hitastigið, að vísa það aðeins tregara til því að svefnin er líka háður vilja okkar, ekki eingöngu því sem er, er keyrt frá lífklukkunni eða drifið áfram af lífklukkunni. En þegar hann kemst aftur í sem sagt, þar sem að greinir á milli dags og nætur að þá næst aftur þetta samræmi í svefni og vöku. Það þarf sem sagt merki til að skorða lífklukkuna sem ekki er 24 klukkustundir. Það þarf merki til að skorða hana við 24 klukkustundin. Og þar skiptir náttúrulega dagsbirta hvað mestu. Þar skiptir sem sagt birtan sem ræðst af sólarhæð og það skiptir ekki máli nákvæmlega styrkleikin heldur er það samsetningin af ljósinu sem að virðist hafa mest að segja. Staðarklukkan hjá flestum okkar skiptir líka máli. Við tökum miðafinni, við látum klukkuna hringja, við lítum á klukkuna og stillum okkur af við
stillum okkur af út frá því. Við tökum líka mið af ýmsum merkjum, hljóðum, þegar blaðberinn kemur með blaði við heyrum að skella, við heyrum strætisvagnum að byrja að ganga og svo framvegis. Þannig að við erum að stilla okkur af með umhverfis hljóðum líka og auðvitað hitastigi sem náttúrulega ræðist að miklu leiti af dagsbirtu eða sólarhæðinni og síðan ýmsir aðrir þættir. En náttúrulega dagsbirtan hvað mikilvægust og við Það berst ljós inn í augun, þar aftast í augkúlunni hérna eru skynfrumur sem að senda boð til lífklukkunar sem hérna þessi rauða. Þaðan áfram og reyndar í gegnum mænuna og upp í heila köngul. Heila köngullin sem stundum hefur kallað þriðja augað hér í miðjum heilanum og hann seytir hormóni. Hormónunum melatónin og það stundum kallað hormón myrkursins af því að það myndast í myrkri. En, nú. Það hins vegar það sem hamlar því ljósið. Það stöðvast þegar birta skellur á auga þá fara hér sem hamlandi boð og melatónin ekki lengur losað út í blóðrásina. Og það blátt ljós í dagrenningunni sem hefur hvað mest áhrif. Hlutfalslega mest af bláu ljósi þegar sólin að koma upp. Og það skiptir ekki öllu máli hvort við erum með bjart allan sólarhringin eða dimmt allan veturinn. Þessi litla birta sem við fáum til þess að veturna skiptir máli. Það merki það að nú sé breyting á þessum dægrum. Við getum jú ekkit gert af því að við erum staðsett, við breytum því ekki, við erum hér staðsett hér á norður hjaranum. En við höfum tök á því að ráða því hvenær birtan kemur á mótnana. Og muniði það líka að á sumrin að þá þekkjum við öll að birta yfir hádaginn klukkan 2 degi þegar við sitjum úti og lesum í sumarfríinu og svo aftur getum við vakað fram eftir setið klukkan 2 að nóttu og lesið að þetta ekki sama birtan sem við erum að njóta til lestarinn þó að það sé les bjart í báðum tilvikum. Þannig að samsetningin skiptir verulegu máli og það þessar skynfrumur sem eru hérna í auganu nema þessar styrkbreytingar í ljósinu. Hvað klukkan, spyrjum við náttúrulega oft, en hvernig hægt að meta hvað innri klukkan, hvernig gangur hennar Jú, það hægt að nota þekktar dægursveiflur til sem mælikvarða á gang klukkunar. Og þá ég aftur með þessa mynd því að það algengt að mæla líkamshitann, það vitað að lægsta gildið að jafnaði milli 4 og 6 á nóttu. Það algengt að mæla melatóninstyrk, hvenær það byrjar að hækka, það markur eða merkjum það að nótt sé að skella á. Og ef að þessar sveiflur seinkaðar, eins og hér sýnt, þar sem að melatónin sem byrjar að rísa rétt fyrir miðnætti, svona klukkan 10-11 á kvöldin, og nær hámarki 5-6 nóttina, hér hefur orðið seinkun cirka 3 tíma og þetta þýðir í raun og veru að lífklukkan seinkuð. Það má líka fara auðveldari leið og mæla kjör svefntíma á frídögum. Það mikilvægt að sé á dögum þar sem við getum algjörlega ráðið hvað við gerum, við þurfum ekki að vakna á ákveðnum tíma á morgnana og þar út frá þessum kjör svefntíma skilgreint eða út frá þessum kjörsvefntíma skilgreint hugtaki dægur gerð. Kem aðeins að þessu rétt og eftir. Það hægt að mæla kjörsvefntíman með nokkrum mismunandi hátt. Það hægt að einfaldlega spyrja fólk, láta það halda svefnskrár eða að láta það ganga með virknimæli sem bara lítið úr á úlliði sem mælir hreyfingar. Hér sjáum við niðurstöður úr slíkri virknimælingu einstaklings og þessi gráa lína hér markar tíman frá klukkan 10 á kvöldi til klukkan 8 morguninn og þessi einstaklingu fer til dæla reglulega hefur reglulegan svefntíma.
nema hér senkar hann sér og aftur eru þetta helgarnar þar sem við leitum oft í það að senka okkur af því að við getum bætt okkur svefnin upp að mótni. Þessi einstaklingur sem hérna hægra megin hins vegar með allt annað minnstur. Hann fer venjulega að sofa milli 5 og 6 á mótnana og það í raun verið engin breytileiki á helgunum hjá honum. Hann líka að sofa fram yfir hádegi til hann 1, 2 á daginn, þarf að leggja sig þess að bæta sér upp lítinn svefn. Þessi einstaklingur hefur dægugerð sem er mæld að gildinu 4 eða 4 en meðan þessi með dægugerðina 7,5 senkaða, mjög senkaða dægugerð. Með þetta í huga þá kannski spurningin svo getur verið að á Íslandi að þetta misræmi sem að við erum hér verðum stöðugt sem sagt fyrir misræmi á milli staðar og sólarklukkan getur verið að það sé að hafa áhrif á okkur skiptir það einhverju máli sem sé að sólin kemur upp hér klukkutíma seinna heldur en staðartíminn segir til klukkutíma jafnaði því að þetta náttúrulega breytilegt austast á landinu er munurinn styttri hann hvað lengstur hérna vestast á landinu Fyrri rannsóknir á svefni Íslendinga hafa sýnt að við sofum, förum seinna að sofa og það eiginlega alveg sama hvaða aldurshópa við erum að skoða. Við höfum líka styttri svefn. Hér eru sett saman mæligildi frá 3 löndum. Þessi 2 lönd sýndu hvað stysta svefntíma hérna hjá unglingum. Og þessi lönd, einstaklingar í Spánverjar og Ísraelbúar hérna í þessum aldurshópum fóru seint að sofa. Háttatími var tiltölulega seint fyrir geða þær hérna. En Ísland toppar þetta allt saman. Við fyrir seint að sofa og við sofum skemmur heldur en jafnaldrar. Aðrar niðurstöður sína líka við seinkum svefntíma okkar gríðarlega mikið helgar þegar við höfum tök á því. Meira en gengur að gerist, við erum að senka 2-3 tíma að jafna því. Og allar rannsóknir sem að hafa, og þær eru ekki reyndar, það er ekki engin ógrinni til af svef rannsóknum, en þær sem að hafa skoða þetta, það kemur í ljós að það er alltaf sama brunni, við erum að sofna skemur og sofnum seinna heldur en gengur að gerist í þjóðum sem við miðum okkur við. Síðustu niðurstöður eru frá landlækni 2012 og þar kemur fram að 4 Íslendingar sefur skemur en 6 klukkustundir. Og þau mörg eru talin vera, svo að við erum skemur en 6 klukkustundir, þá er það talin vera skaðlegt, heilsu. Þannig að þetta það er eitthvað sérstætt að gerast hjá okkur og ég eins og kom fram hjá Magnúsi vann við svefnrannsóknir til fjölda ára og það var mjög mikið það að við værum að fá ungt fólk sem var ekki að höndla það að vera í skóla eða sækja vinnu vegna þess að það gat ekki vaknað á mótnana. Og við mælingar þá kom í ljós að þeirra klukka var seinkuð. En það til rannsókn sem að vakti athygli mína sem var gerð í Þýskalandi á kjörsvefntíma einstaklinga þar. Þýskaland spannar svipað land, spannar sama svæði má segja eins og Ísland. Þar eru lengdarbaugarnir 9 og sólin kemur upp 36 mínútum seinna vestast en austast. Það tekur sólina cirka 4 mínútur tekur hana að fara á milli lengdarbaugana. Og hér var mældur kjör svefntími, það getur hér austur hérna vinstra megin á myndinni, vestur hérna og þeir sjáu að þeir sem að hér krónotýpan eða dægurgerðin og ég var áðan að tala dægurgerð cirka klukkan 4 sem var eðlilegt en hér erum við með seina dægurgerð 5, þar var ég að tala 7,5 á dæmi sem ég sýndi gráða. Og þið sjáðu að vestast eru þær einstaklingar með seinni dægurgerð heldur en austast. Og þegar það var skoða frekar, að þá munaði þarna 34,2 mínútum.
glettilega líkt sólinni, muninum á sólarupprásinni. Sami staðar tími hjá þessum einstaklingum öllum. Þannig að ályktum sem við getum dregið af þessu að staðar klukkan eða hafi sem sagt minni áhrif heldur sólarklukkan. Sólarklukkan mjög sterk að hafa áhrif á okkur. Þetta vakti forvitni mín og ég fekk leyfi til að skoða gögn sem var safna 85 til 95, gömul gögn en samt sem áður þau sem voru hvað nærtækust til að skoða, þetta voru það bil 2000 mælingar gerðar á þessum einstaklingum og þið sjáuð að við erum með dægurgerð sem að slæðir yfir 6 að jafnaði hjá unglingunum okkar, 16 til 19 ára. Og sjáuði hvað þetta þengar sér hratt hérna unglingsárunum. Og svo höldum við okkur tildurlega þó það falli hérna upp að 30 að það erum enn með seinkaða dægurgerð. Og þegar við berum það saman við gildi sem eru þekkt frá Mið-Evrópu að þá sjáuði að við erum hálftíma til klukkutíma seinni heldur en þar er. Nú, ég fór að skoða við nýjar rannsóknir til þess að tók hvort að eitthvað hefði breyst núna á þessum árum, reyndar talsvert færri einstaklingar hérna undir, en niðurstaðan, fyrstu sín bendi til þess að við séum enn með mjög senkaða dægugerð að jafna því. Nú, hvað þýðir þetta? Klukku þreyta. Það orð sem hefur til hliðsjónar orðið sem hefur orðið dálítið þekkt eða hugtakið jetlag eða flugþreyta. Það það sem við upplifum þegar við fljúgum yfir mörg tímabilti, sérstaklega þegar við förum í austurátt, að þá verður misræmi á milli lífklukkunar og staðarklukkunar. Og eins og þið sjáuð hérna, tekið dæmi sem ég nappaði af netinu, hér einstaklingur sem flýgur frá Tokyo til San Francisco og það tekur 10 tíma að fljúga og hann sem sagt rétt stilltur hérna í Tokyo, það klukkan hjá honum er 3 síðdegis. Þegar hann kemur hérna til San Francisco að þá hans lífklukka 1 en morgun komin í San Francisco. Og hann lendir hér í, eins og við þekkjum, það togstreita sem varir í ákveðin tíma. Klukkuþreita mjög svipað fyrirbæri. Það staðarklukkan vitlaus miða við sólarklukkuna. Það verður misræmi á milli lífklukkunar og staðarklukkunar. Og við eigum í erfileikum með svefn á virkum dögum sérstaklega. Því að þá verðum við að vakna sama hvað. Þetta tímabundið ástand, en þetta viðvarandi ástand. Hjá okkur. Og spurninga hvort þetta skapi hér vandamál. Þetta niðurstöður úr þessari sömu rannsókn þar sem ég tók hér mismunandi aldurshópa og dægurgerðir sem eru yfir 6 sem orðið mikil seinkun eru hérna skráðar rauðar og dökkbrúnar. 50% framhaldsskóla nemanda okkar eru með seinkaða dægurgerð. Mjög senkaða dagur. Og ef að klukkuþreytan skoðuð að þá eru þeir með semst togstreyta á milli staðar og lífklukku sem nemur cirka 3 klukkustundum, 35% þessar einstaklingar eru með viðvarandi slíka klukkuþreyt. Ónógsvefn til lengdar mjög bagalegur. Í fyrsta lagi veldunum taksifi og þreytu og það hefur áhrif ekki endilega á líkamlega getu heldur á andlega getu okkar. Og mér finnst oft fólk hnykkir við þegar það áttar sig á því að oflítill svefn samsvarandi, getur haft áþekkt áhrif eins og áfengisdrykkja á athygli og einbeitingu. Okkur 5 prómil, til dæmis alkohól, samsvarar 17 til 19 klukkustunda vöku á nokkrar hvíldar. Þannig að það mikil skerðing sem við verðum fyrir ef við sofum lítið. En ekki nóg með það, því að þetta vaxandi áhyggjuefni og tengist auknum heilsufarsvanda þegar menn telja. Það tengt offitu, sykursýki 2, hjart- og æðasjúkdómum, meltingarsjúkdómum,
Síðustu rannsóknir, nýja rannsóknir sína að skertur svefn innan við 6 klukkustundir í nokkra daga hefur áhrif á genatjáningu í frumum okkar. Þannig að það getur verið að hafa áhrif á ónæmiskerfið og fleiri þætti, starfsemi líkamans. Bein. Svo hefur verið sýnt fram á með rannsóknum að þessi klukkuþreyta hefur verið metin og þar samband milli sömu þátta. Þunglindi kemur þar inn, áhætt og neysluhegðun eins og kaffi, reykingar, áfengisneysla, fíknefni, gáleyslegur akstur. Minni námsárangur tengdur þessu líka, hefur verið sýnt fram í mörgum rannsóknum. Og þetta má segja að í raun þar sem að við erum ekki eina þjóðin sem stendur frammi fyrir þessu. Það mjög mikil tilhneiging til minkað svefns í heiminum. Raflýsingin olli því náttúrulega að við gátum haga svefn okkar eins og við viljum og það stytti svefnin líka allir þessi tækjanotkun og nota bene það mjög mikil blábirta af þessum í skjábirtunni sem er að hafa áhrif á melatóninu. Þannig að það eykst ekki eins og það á að gera á réttum tíma. En við höfum þessa innbyggðu tilhneigingu af því að lífklukkan okkar gengur hefur lengri eiginsveiflu en 24 klukkstundir. Þannig að við leitum í það alltaf að færa svefntíma okkar til. En offljót staðarklukka ítir undir þetta. Það verða svona samlegðar áhrif. Og það er það sem er kannski að valda Íslendingum sérstökum vanda. En hugsanlegt og það er rétt að geta þess að geta einstaklinga til þess að taka mið af staðarklukku er breytileg. Þannig að sumum tekst að þrátt fyrir misræmi á milli sólarklukku og staðarklukku tekst bærilega að fylgja þessum takti. En það er hópur sem hugsanlega er mjög illa settur hvað það snertir. Og það er stór hluti ef við horfum á þessar tölur sem ég sýndi ykkur áðan, 50% krakka á framhaldsskóla aldri sem eiga við þetta að stríða. Það er dálítið stór hluti. Og hér er þá spurning hvort þetta sé erða tengt og það er það. Lífklukka okkar A, B manneskjur, þetta er fljótdagurgerð, senkudagurgerð eða flýtdagurgerð, senkudagurgerð, þetta er trúlega erða tengt. Í lokin, áhrif þessa misræmis kemur trúlega fram í því að lífklukku senkar með tillit til staðarklukku og sólarklukkan er áhrifameiri gagnvart stillingu lífklukkunar og fljót staðarklukka stuðlar þannig að senkun dægurgerða. Og eins og ég tók fram áðan að þá er það mjög hátt hlutfall meðal stálpaðra unglinga. Þessi fljóta staðarklukka gæti verið að valda viðvarandi klukkuþreytu hjá mörgum einstaklingum og afleiðingin er væntanlega of lítill svefn. Þakku fyrir. Þakku Björgum kærlega fyrir þennan fróðlega og skemmtilega viðlestur. Nú er opið til spurninga. Hver að fara ríða á vaðið? Svo vel, þú kynnið þig? Ingimundur Gíslason heiti ég. Ingimundur, já, við erum bara að spyrja svefnlif. Hvernig þau hafa áhrif á þetta? Svefnlif eru til af nokkrum gerðum og þau eru það sem kallað eru svæfandi lif. Þau íta undir það að svefnin hefjist. En svefnlif til lengri tíma hafa áhrif á svefnstrúktúrin. Við sofum nefnilega í mismunandi svefnstigum, við fáum djúpasvefnin fyrir hluta nætur þegar líkamshitinn er mjög lágur, en svo tekur við sífellt meira draumsvefni og þessi strúktúr, hann raskast. Við fáum minna djúpsvefni heldur en æskilt væri og draumsvefnin breytist líka. Þannig að svefnlif, þau þrýsta á svefnin óháð klukkunni má segja þannig að við getum svæft fólk hverna sem er dagsins en svo eru til reyndar efni sem að íta undir melatónin framleiðsluna
En þau eru ekki, þau eru lyfseðilsskyld og eru undan þá skyld líka. Þannig að það ekkit mjög auðvelt að fá þau lyf nema vestanhafs þar sem maður getur keyptu hvar sem í hvaða apóteki sem er. Ester? Já, Ester heiti ég. Ég ætlaði með að spyrja út í þetta, það er að kaupa melatonín í pillubóksum og ég veit til þess að það eru fólk að taka það, en skerði það eitthvað eigin getur til að framlega melatonín eða hefur þetta eitthvað neikvæð áhrif? Það hefur ekki verið sýnt fram á neikvæð áhrif af melatoninni. Það þarf hins vegar að taka það á réttum tíma, það þarf að taka það nálagt eðlilegur uppsveiflu og ef þá styrkir það eigin framleiðslu. Það þýðir hins vegar, ef maður tæki melatónin að mótni og væri með reglulega sveiflu, að þá væri maður að hafa áhrif á hana til að færa hana til. Þannig að það þarf að vera á ákveðnum tímum eftir ákveðnum reglum inntakan. En það er ekki svæfandi lyf, það hefur, að því að talið er, hefur áhrif til dæmis til þess að lækka aðeins líkamshitann. Þannig að þetta er svona samtengd verkur, lækkun líkamshita og hækkun melatónin fylgist yfirleitt af. Það er mjög langt að þakka þér skemmtilegt hefindi. Mér langt að spyrja aukinni svefn, hvað áhrif hefur hann að sofa kannski 9 tíma, 10 tíma? Hvað áhrif hefur það á þetta fyrirbæri? Tilhneiging okkar til svefnlengdar er breytileg. Við höfum mismunandi mikla svefnþörf. Meðal svefnþörfin er á milli 7 til 8 tímar. Það er ýmislegt sem bendir til þess að það eru til rannsóknir sem sýna það að þeir sem sofa miklu skemur og þeir sem sofa miklu lengur eru í aukinni hættu sem sagt, og það eru aukin dánartíðni meðal þess fólk sem sefur mjög mikið, líkt og með því sem sefur mjög lítið. Ef að fólk, notabene, svefnlengd er breytileg eftir aldur skeiðum, náttúrulega börn þurfa mjög mikinn svefn og miklu meira en við höldum. Unglingar þurfa alveg 9 tíma svefn og svefnþörf þeirra er aukin en tilhneigingin er mjög mikið að þrýsta lífklukkunni samt senginni. Þannig að þetta er svolítið vandasamt en að sofa 9 tíma það breytir ekki neitt lífklukkunni. Þú getur verið með eðlan takt eftir sem áður þörfin er hins vegar bara einfallega meiri hjá þeim einstakling. Getur það heilin að vaksa? Heilin að vaksa? Við vitum það að ungviði sefur mjög mikið, það sefur 2/3 af sólarhringum, 16 tíma, þar af er helmingurinn í draumsvefni og draumsvefni er talin vera á því skeiði eru taugatengingar eiga sér stað í heilanum og þess vegna er það mjög mikilvægur tími í svefnsins. Það er ekki vita náttúrulega hvað draumsvefni nákvæmlega gerir en það er ýmislegt sem bendir til þess að hann sé hluti af því að festa minni. En það var líka við djúpsvefnin. Þannig að kortvekja er mjög mikilvægt að fá og í réttum hérna hlutföll. Hjalti, þetta ég, Andrason, mér langar að koma að sinna á klukkuna sjálfa. Þú ert fylgjandi því að flikka klukkunni klukkustund. Já, í raun með senginni. Hún er á fljót yfir senginni. Já, það sé að færa tíman. Færa tíman til, það er rétt. Færa tíma fram. Það sem langar að vera með, þú ert að bera saman Mið-Evrópu og þú vitnar hann í rannsókn frá Þýskalandi og ég álittin þín verist vera að sengun daggerðar þá tengist því að við erum í skökku tímabelti. En getur ekki verið þessi sengun daggerðar einfallega komið til vegna þess að við erum á norðuhjara jarðar? Og það er mjög mikil birta hérna á sumrin og mjög lítil birta hérna á vetuna. Þetta er fyrsta spurningin mín. Og hitt sem við langar allir að við ekki athygli á er sko fyrst að það er svona lítið birtu hér á vetuna. Og nú vinna Íslendingar 8:04, 9:05 og sólin núna er hæst á lofti klukkan 1:30, ekki satt 1:35. Og ef við þá færum klukkuna fram þá er hún komin hæst á loft á 12:30 og sem er þá meiri í takt við hádegi en á sama tíma þá er hámark birtunar komin á miðjan vinnutíma meðal Íslandíks og má ekki færa rök fyrir því að þá sé í raun og verið að vera hámarka birtutap
með því að við séum ekki að fá að njóta birtunar af því að við erum föst í vinnu og í ljósi þess að birtan er af svo skörnum skammti á vetuna að það sé ekki frekar þá sniðugt að riðla því til eins og er í dag þannig að þegar maður fer heim úr vinnunni að maður sé ekki að dagurinn sé ekki búinn og á þessum myrkustu mánuðum ásins að maður geti fara út að skokka í birtu, maður geti fara með barni á leikvöllin og svoleiðis og í öllum sem er rannsóknum er það ekki eitthvað sem væri eðlilegt að skoða upp á bara geðheilsu hversu neikvætt að væri þá að ég myndi labba hérna út til dæmis í dag og í stað þess að fá þessa birtu sem er eftir núna að það sé raunveru farið að rökkva og dagurinn búinn. Í fyrsta lagi vil ég taka fram að ég er jú fylgjandi því að prófa það að leiðrétta þetta. Af hverju? Af því að þú segir það að það sé kannski mikilvægt að við getum verið úti og notið dagspyrtunar seinni partdagsins. Ég er þá fyrirpartin sko en ég raun að setja í miðjuna þá tapar mest að byrtu sko en ég myndi halda flestir myndu gera eitthvað eftir vinnu frekar en auðvitað vinnu. En það vill til að við erum dægur gerð, þar segja við erum diurnal, við erum dagvirk dýr manneskjan. Við þekkjum að það er hægt að skipta í næturvakt í dýr og dagvirk dýr. Og okkar geta er yfir daginn þegar mesta birtan er, hvað svo sem við tökum okkur fyrir hendur. Það að seinka eins og að flýta klukkunni eins og við gerum og hafa þennan birtu eftir á veturna þegar við komum heim er góð og gild. Ég skil alveg þau rök. En það sem við erum að gera er að við erum að seinka svefntímanum en við erum alltaf með fastan uppvöknunartíma. Það er ekkit sem breytir því. Og ef þú ferð mjög seint að sofa þá ferðu, og þarf alltaf að vakna sama tíma, þá ferðu einfallega of lítinn svefn. Og þú bætir þér hann ekki upp með því að ganga úti eftir vinnu eða leika úti. Þú farð ákveðna jú gleð út úr því, en sjálf líkams ástandið er eftir sem áður slæmt. Það er vegna þess að klukkan hún hjá mörgum okkar gengur þetta. En hjá hluta gengur það ekki. Þeir ráð ekki við að fara að sofa klukkan 10, þeir fara að sofa klukkan 2 og fara að sofa klukkan 3. Án þess að geta breytti. En þessi ávinningu sem þú myndir fá, það myndir náttúrulega bara hafa áhrif þegar dagur og nótt er álíka námskip. Það er bara að skýla sig þessu 2-3 það er ekki alveg þessum að þú sérst að fara rétt með. Því að það er breytileiki eins og ég var að benda á í sumarbyrtunum líka. Og þessar skynfrumur sem við höfum í augunum, það er ekki þær nákvæmlega þær sömu og við skynjum hér myndir og liti. Þetta er aðra skynfrumur sem taka við birtubóðunum og það skynja stigvaxandi og stigminkandi birtu. Og þá kemur þetta aftur inn á fyrstu spurningunum er í raun og þessi seinkun nervikerfa. En þú getur ekki spyrjandinn tala svolítið herra við hér. Já. Er þá ekki þessi seinkun nervikerfa hérna á Íslandi frekar komin til vegna þess að við erum á norður hjara jarðar frekar vegna þess að við erum í skökku tímabelti? Ég get ekki svarað því. En það að við erum á skökku tímabili er það vekur grunnsemdir að það sé hafa áhrif. Það væri afskaplega gaman að skoða geta gert sambærilega rannsókn á stað þar sem ekki er með vitlausa klukku eins og við, líkt og norðmenn hafa semst á svipuðsvæði, á þrámteimsvæðinu til dæmis, gera samsandi rannsókn þar sem þeir eru á réttum tíma og sjá hvernig ástandið er þar. En það er, rannsóknir eru ekki til. En við getum ekki Við vitum að birtumagni hefur áhrif. Það er vitað að þetta skammdegisþunglyndi eykst eftir því sem við förum norðar í meiri og meiri myrkur. En á veturna, þrátt fyrir allt, þá eru birtu breytingar sem við styðjumst við og klukkan stillir sig eftir. Þrátt fyrir allt í desember, þá sjáum við aukningu. Það eykst bláa ljósið svona upp úr klukkan 9 á morgnana og það dugar. Til þess að hjálpa okkur og það væri á öðrum tíma heldur en það er núna, það væri þá upp úr 8 á morgnana í stað þess að vera upp úr 9 og það hjálpar okkur til að stilla þessa klukku. Bara það ljúkast að það mín skoðum svo að mér þætti að það er mjög mikil fórkostnaður að missa þennan litla glugga eftir vinnu
til þess að fá að gera hluti í kirkju? Það eru mjög margir sem segja það, en á móti getum við skoða börnin sem fara til í skóla á mótnana, þau eru sett, þau fara náttúrulega milli og skynja breytinguna, skynja birtuna, þau fara út í frímínútur. Fyrir þeim er mikilvægt við líka að fara út í birtu í frímínútur, snemma á mótnana. Þannig að ég held við megum ekki, við breytum ekki því að við erum á norðurhjaranum, eins og ég segi, við getum ekki flutt okkur suður á bóginn, en við getum prófað að vera á réttum tíma. Og séð hvaða áhrif þetta hefur á okkur. Ég held að við séum að snuða okkur svo lítið lífsgæði að athuga ekki hvort þetta hefur áhrif. Því að það jú einfalt að breyta tilbaka ef að allir eru sammála það að þetta hafa engin áhrif og séð kannski til þess vera. Já, Björn, það sem hún sagði síðast, ef eiginlega það sem ég ætla að spyrja öll þessi aukna vitneskja hvað þetta hefur áhrif á manninn, að við erum hér samkvæmt lögum klukkutíma á undarsólinni og meira, er þetta aukin þrýstingur á yfirvöld því að þetta ákveð með lögum að breyta þessu þannig að okkar tími miðist við sólina en ekki hvað þið hentaði flestum íbúum þegar þetta var gert. Ég veit ekki hvort það voru bændur eða hvað það var sem hentaði betur að vera svona klukkutími undir sólinni. En hefur þetta engin áhrif? Ef enga líkur á því þessu verður breytt tilbaka? Hvað segir þú það? Ég veit ekki. Umræðan eykst náttúrulega með það og ég held að fleiri og fleiri hallist það að vera ástæð til að prófa það. Athuga hvort að það hafi áhrif á okkur. Og eins og þið vitið mæta vel að þá hafa verið lagðar þings ályktunartillögur breytingar en það hafa aldrei verið lagðar fram lagabreytingar og hefur aldrei reynt á það. Núna, það lítill áhugi fyrir þessu á þingi, þetta var lagt fyrir á síðasta ári og þá fór það í nefnd og var aldrei afgreitt úr nefnd. Nú hefur það komið upp en hefur ekki verið, það hefur einu sinni ekki verið lögð fram til að ég veit hún í bíkjar, þeir ætla að leggja fram og þó, þeir kannski búið að leggja fram. Nú tók þeim að ná öllum fylgismönnum, öllum fulltrúum allra flokka nema Vinstri grænum af einhverjum ástæðum. En sko ég, eins og ég sagði hér áðan, svarað áðan, ég skil þessi rök að það sé gaman að vera úti og gott að vera úti í birtu lengur á daginn og veturna en ég vil minna ykkur á að til dæmis bara í Gautaborg þar er orðið myrkur klukkan 4 í desember og það kipir sér engin upp við það ég meina víða, það dimmir snemma á eftirmiðardaginn á veturna víða og það er það eru margir sem eiga við það vandamál að stríða við erum ekki þau einu. En ég veit ekki hvað þarf til þess að breyta þessu. Það er einhvers konar, það er einhver tregða til þess að breyta. Já, þú myndist á bláu birtuna sem fáum snemma mótni. En þú myndist líka á bláu birtuna frá sjónvarpinu. Mm-hmm. Getum við sofið út á mótnana og hangið við sjónvarpinu á kvöldin? Kemur það samast það niður? Já, ef maður hefur þennan tíma, þá er það bara hverjum og einum í vald þetta að haga sínum tíma. Sannarlega, ég meina okkur er alltaf nefnilegt. En miðað við gang samfélagsins, að þá er ekki takt að sofa út á mótnana. Við erum krafin það að fara af stað klukkan 8. Það fyrir ekki að ég var kannski svona að fyrst getið því hvort að birta frá sjónvarpinu væri jafngilt. Já, ok, ég skil, já, ef að við værum, já, sko þessi bláa birta, hún er að hafa áhrif á melatónin framleiðslu. Þannig að hún er samsvarandi, má segja, eins og morgun birtan. En nú sopnar maður fyrir ekki að gráma en sjónvarpið. Já, það er alveg rétt. Hún hindrar ekki svefnin, það er alveg rétt, en hún getur haft áhrif á lífklukkuna. Já, Pétur, mér langar aðeins að spyrja að nú eru nokkur ríki með sama tíma þó að þið fara yfir fjöldamörg tímabeltið eins og Kína. Mm-hmm. Hvernig lifa þeir við þetta? Mér sagt að þeir hundsi nú bara þennan stjórnvalds ákvarðaða tíma, þann tíma þeir sem að búa vestast fara ekkit eftir tímanum sem er í Beijing.
þeir bara taka mið af sólin og vinna sín verk samkvæmt henni. Og hér áður fyrir var klukkan á Íslandi, hún var ekki bara ein, það voru nokkra klukkur, það var klukk á Akureyri og klukk í Reykjavík og það munaði cirka hálftíma þarna á milli. Þannig að menn bjarga sér hvað þetta snertir. En það alveg rétt, þetta bæði í Sovjetríkjunum gömlu og Kína, þá þetta viðvarandi, þá þetta staðan, það alveg rétt. Já. Var einhver að brenna inni með spurningu? Nei, svo var ekki, þá ætlaði ég að hafa hérna að loka spurninguna af því að forstjórinn hérna hjá okkur. Ég minnist þess að lesi rannsóknir frá háskólanum í Sevilla á Spáni að eftirmiddagslúrin, blundurinn, síestan, sem Jónguna hefur góða reynslu af því að hann starfaði árabil á Spáni, að hann auki verulega framleiðni. Mundurðu til dæmis halda að framleiðni gæti auki stórlega við það að Jóngunar mundi koma hérna upp kojum fyrir starfsmenn sem gætu fleikt sér skömmu eftir? Algjörlega, ég algjörlega viss um það að þetta skiptir máli og þetta í raun og þessi tilhneng innbyggð hjá okkur. Við sjáum börnin sem leggja sig eftir hádegi, fá sér eftirmiddagslúr og við smám saman venjum okkur af þessu en hér áður fyrr að þá í gamla samfélaginu þá fór fólk heim í hádeginu, lagði sig, kastaði sér eftir matinn, fékk sér kríu og svo framvegis og þetta innbyggður eiginleiki eða tilhneng hjá okkur og já, bett í hvert herbergi eða kóju það mun auka framleginni. Er þetta ekki ástæður að fyrir Spánverjar þú voru í öðru sætt að það listanum? Spánverjar eru eins og við. Þeir eru jafn skakkir og við. Út af sérstu? Nei, út af rangri staðarklukku. Miðan við sóluklukkuna. Þeir eru hvað, þeir eru með sama munin og við, klukkutímanum. Þeir eru með síðast en hún er að detta út. Hún er að detta út hjá unglingu skólakrökkum að þá er ég heldur að þeir fáu síðast á veturna. En vinnutími þeirra er á mótna og segir kemur tvekja til klukkutíma. Já, þetta er nú víst að, nei, þetta er að detta út. Og það sem er meira er sko Spánverjar eru sterklega huglega það að breyta klukkunni. Að senkunni eins og umræðan hér í gangi til þess að reyna að leysa þetta vandamál. Þeir standa frammi fyrir ýmsum vandamáli vegna þessara röngu klukku. Þannig að ég held að eins og ég segi, ég held að við ættum að gera tilraun með þetta og það alltaf hægt að snúa tilbaka ef að þetta sýnir sig að vera verra heldur en ástæðið er. Hvað segir þetta? Hægt þessum tilraun sem er staðið næstu í 50 og algjörlega. Já, samanlega er með mig. Að þessu sögðu að þá þakka ég Björgu kærlega fyrir og ykkur. Og vinsalega þið getið farið út í sólina núna því að nú skín hún hátt á himni. Takk fyrir komið.